Racun gaming keyboard wireless 300 ribuan dari NYK Nemesis. Keyboard ini namanya NYK Nemesis Loki MKN10 yang merupakan mechanical keyboard dengan layout 65% yang udah punya 3 jenis koneksi, yaitu wired, wireless, dan juga Bluetooth. Keycapsnya berbahan ABS sub yang pakai profil DSA dengan 3 pilihan switch Outemu yang bisa dipilih sesuai selera kalian. Walaupun dikategorikan sebagai sebuah budget keyboard, tapi soketnya udah pakai Kel hot swap socket yang biasanya dipakai di board yang lebih mahal, sehingga kalian bebas ganti switch dengan switch mechanical apapun yang ada di pasaran. Ada 2 pilihan colorway yang bisa kalian pilih, dan kalau gue sendiri ambil yang warna hitam ini. Ada LED RGB-nya juga buat main di tempat gelap yang tentunya bisa dimatiin juga kalau misalnya nggak suka. Menurut gua keyboard ini udah cukup banget buat kalian yang mau beli keyboard gaming wireless 65% tapi gampang ganti-ganti switch dan nggak bikin kantong menipis.